Bula vinaka turaga na turaga veitacini vakaitalatala. Ni bula na senior officers. Dua na iwiliwili ni tamata vinaka toka. Au na vosa vei kemuni na otioti ni noda veitalanoa na lewe ni TF Battalion ni Lautoka. Ni sa matata tiko ni na sa na biuta tiko na mataivalu na vula o February na 28. Au sa na sega tale ni dua na gauna keitou na veitalanoa kina vata iratou na TF Brigade mai Nadi, au na saga me dua na gauna keitou veitalanoa kina. Sa tiko noqu ituvatuva vata iratou mai Vanua Levu, vata iratou mai Nausori. Ia na noqu vosa vei kemuni nikua, na vosa ga au a tauca vei ira na lewe ni regular force na siga Moniti, na imatai ni parade ni regular force mai Suva. Au via vakadreta tiko kina na mataivalu, na kena veiqaravi. Au a vosa tiko me maroroi na mataivalu. Maroroi vata na values ko vosa tiko kina na turaga na italatala. Sa caka tiko mai qo na veitalanoa ni kena veisautaki, na veiliutaki na mataivalu, au tukuna tiko. Veisau na mataivalu, veisau na FSM, veisau na Commander Land Force, veisau na camp commandant, veisau kece, na sega ni veisau na values ni mataivalu da maroroi tiko mai na dua na gauna balavu. A mai vakaukauwataka na veitalanoa oqo na yabaki 2000 vata na yabaki 2006. Au a vosa tale tiko ga kina vakabalavu na vica na vula sa oti vata kei na siga Moniti. Meu tukuna tiko, ni oti na tuvatuva ivalu ni siga Moniti, au raica sara ni levu na cauravou gone e tiko na parade na siga ya. Dua na iwiliwili levu. Era sega ni kila ira na veitalanoa na dredre ni bula sotava mai e dua na iwase levu ni mataivalu na yabaki 2000. Vakabibi na yabaki 2000. Ena kena veilecayaki, kau na veilecayaki levu na noda vanua. Ia raici ira na turaga bale vata kei ira na lewe ni vanua o Viti ko ra veikau ena loma ni palimedi ko ra vakabulabulataka na veitalanoa kea, ni da kau sa mai vakaraitaka na lewe ni mataivalu ni cala na veitalanoa e loma ni palimedi, sa ra qai tuvana qo ira so na ituvatuva me ra vakavinakataki ira kina. Sa bera. Sa kila o Viti ni veitalanoa palimedi e kauta mai vei keda dua na butobuto levu ni noda bula na yabaki 2000. Dau kila vinaka tiko kedatou na donuya mai na yabaki 2000. Mai vakavuna kina na kena veisautaki na matanitu na yabaki 2006. Ia na veitalanoa na yabaki 2006, e kuri tiko na veitalanoa na yabaki 2000 na veika e yaco mai na loma ni keba ni mataivalu. Au dau tukuna tiko me kua ni maumau na nodratou bale mate o iratou na nodatou. Ra mai solia tu na nodra bula e dua na veitalanoa veilecayaki na noda vanua. Me ra kua ni guilecava o ira na bale mate na yabaki 2000. Koya mai veisau kina na veitalanoa na yabaki 2006. Na ituvatuva kece tou tuvana mai na yabaki 2006 me yaco tiko mai na gauna oqo, e sagai tiko me kua tale ni qai vakaruataki tale na ka e yaco na yabaki 2000. Na veitalanoa e yaco na November 2nd mai na keba, mo ni raica na lewe ni mataivalu me kua ni vakaruataki tale. Dua ga e tubu mai vaqo na domona, nona vosa kinita sara vakatotolo. Me kua tale ni basika mai dua na veitalanoa a vakayacori na noda vanua na yabaki 2000. Au vosa tiko ya me da kune na kena maroroi na noda mataivalu vata na kena matanitu. Vata na lewe ni vanua o Viti. Sa soli qo vei keda me da raici ira na veimataqali tamata ra bula na noda vanua. Ni wilika vinaka na yavu ni vavulewa. Na kena vakadewataki vakaviti sa tu bini tu qo vei keda. Na kena vakadewataka na veimatavosa kece sa soli yani na kena kopi vei ira na veitikotiko me ra vakadewataka yani. Io keda me matata vei keda na mataivalu na yavu ni vavulewa. Da rogoci ira na dau ni politiki sa ra tekivu vosa tiko mai qo. Na vakavakarau na veidigidigi. Le sa soli tu na galala me da vosa. Me ra vosa ira na dau ni politiki. Me ra vakarautaki ira na veidigidigi. Ia au tukuna tiko me qarauni tiko na ka era tukuna. Baleta sa baci basika tale tiko mai qo na veitalanoa ko a vakavuna na kena tekivu na yabaki 2000. Sa ra nodra yavuki tiko ira na dau ni politiki na veikorokoro, na veitikotiko. Sa ra tekivu baci cavuta tiko ira na veitalanoa me ra lasutaki kina na lewe ni vanua. Ni digitaki keitou, keitou na kauta lesu tale mai na Bose Levu Vakaturaga, qo vei ira na turaga bale. Ni digitaki keitou me keitou kauta lesu tale mai na Bose Levu Vakaturaga. Au vosa tiko na veitalanoa oqo. Na Bose Levu Vakaturaga au tukuna tiko na sega ni lesu tale mai, baleta ya dua na nodatou ituvatuva na mataivalu me kauta laivi na vakaduiduitaki matatamata na noda vanua. Veitalanoa ya e wili tiko kina. O ira na noda turaga bale, au a vosa tiko mai Vanua Levu na macawa sa oti, tiko na nodra ituvatuva, tiko na nodra itavi vei keda. Tiko tale ga na noda itavi vei ira ena liutaki na noda vanua. Vakabibi na tikotiko vakavanua, na veikoro, na veitikina. Ena gauna kau mai kina me ra mai dabe vakapolitiki, vuna ya eda yali kina o keda na lewe ni vanua o Viti. Ko tubu kina na dua na veitalanoa ni veilecayaki levu, bula mai na noda vanua mai na 2000. Da qarauni ira tiko na sa ra tekivu kauta yavuka tiko na itukutuku ni politiki. Me rau veiraurau, me rau veisotari ga vata kei na noda constitution vata na charter. Na veitalanoa ni veivakatorocaketaki. Ke dua tale kauta yavuka tiko dua na tukutuku ni veilasutaki vei ira na lewe ni vanua, da tukuna yani o keda. Da kua ni galu. Ya na nodatou cakacaka na mataivalu. Noda tukuni vei ira na lewe ni vanua, ni qarauni kemuni mo ni kua ni lasutaki vei ira na dau ni politiki. Ya na nodatou itavi, kua ni dua e galu kina. Sa vakanuinui kina na mataivalu vata kei na vanua o Viti me datou na kauta tiko yani na ivalu ya. Na ivalutaki, me valuti kina na butobuto ni noda vanua ena veisiga ni mataka. Vosa tiko na veitalanoa ni kena maroroi na mataivalu, maroroi na values. Sa na rogo tiko yani qo vei kemuni na kena sa na nodatou ituvatuva mai na Middle East. Ena vinakata tiko na dua na gauna na viavia 500 na TF, na dua na yabaki ena toka i loma. Ke lailai sara beka ya. Sa tiko na ituvatuva mai na sa na caka na veisau, ni sa kila vinaka tiko ni sa soli na galala me da la, mo ni lako na TF i na Golan Heights vata kei Iraq, vata kei Sinai. Sinai, so vei keda na dabe tiko i loma qo sa na sega ni butuki Sinai tale beka. Baleta Sinai sa yaco ga kina na yabaki 40. Ia sega ni kena ibalebale mo sivia na 40 mo rawa ni butuki Iraq vata kei Golan Heights. Ena vakatau tiko vua na veitalanoa ni nomu maroroi na nomu bula. Dua na ka sa laurai levu tiko mai qo na diabetes. Na gunuvi vakalevu ni yaqona, na kania vakalevu na tavako vata kei na kakana cala. Qai lailai na kena exercise. Koya ko na vakaleqai kedatou, ena vakaleqai kemuni ke ni sasaga mo ni na lako ina toka i loma. Ena sega ni yaco kina. Au sa rogo tale tiko ga qo ni vica na kisi vaya e lai basika tiko mai. Basika tiko mai Middle East. Vei kemudou na tiko na TF Brigade, headquarters staff, dou raica me kua ni basika na veitalanoa ya. Me lai rogo mai na toka i loma. Tou musuka koso i ke. Kena ibalebale ni lako se sega mo ni raica me vinaka tu na tuva ni nomuni bula. Na kena qaravi nomuni bula ena veisiga. O kemuni na cakacaka tiko ke na sa na lako na ilakolako i na toka i loma, sa matata vinaka tiko ga mo ni na qai kerea nomuni veisereki mai vei ira na dau, vei ira na veiqaravi. Kakua ni tu ga ni lako, ni qai lesu mai ni vakasekei, ni qai tagi tale tiko yani na keba. Ni raica me vinaka na nomuni veimaliwai vata kei ira na veiqaravi vata kemuni. Ke sega ni rawa ni soli, ni kua ni lako. Vinaka cake me tiko na cakacaka. Ca ni lesu mai, sega na cakacaka. E dua na ituvatuva sa tiko qo ina headquarters. Me na i liu dou biu tiko mai na line and column, lako na tamata. Qo na lako na tamata. lako vata na laini ni column. Kena ibalebale ke sa lako na 190 i Iraq, 350 vakacaca i Sinai, 500 vakacaca mai Golan Heights. Na vinakati me tawani tale ga ya i ke ena noda vanua. Me kua ni lala na laini ni column. Kena ibalebale ena full time, me so vei kemuni na full time. Ke lako i Middle East, lesu mai qai mai cegu. Ke Middle East, lesu mai qai mai cegu. E a vakabibi vei kemuni na sega tiko na cakacaka. Io, na noqu itatau vei kemuni mo ni qarauna vinaka, ni maroroya na nomuni bula. Sega ga baleta na veitalanoa oqo, e veitalanoa me ra lai qaravi vinaka kina na itavi ena tokaloloma. Matata vinaka tiko na veitalanoa ni mataivalu me maroroi na noda matavuvale. Sa tekivu tale oqo na vuli. Dua na veitalanoa vakaloloma au sotava tiko na vica na siga oqo. Au lako i Vatuwaqa, na housing mai Vatuwaqa na siga ya, au raica dua na ibinibini gone era dabe yavuki tu, va tu ga e se caka tu na sereki. Ko ira mera kalasi dua, me yacova sara o ira mera lai form 5, form 6. Dadabe wale sara tu ga. Au tarogi ira ni baleta na vuli, sa qai tukuni mai vei au, oqo se bera ni saumi nodrau icurucuru na yabaki sa oti. Vei keda na itubutubu, da cakacakataki ira, ya na noda priority. Au se cavuta na budget na November na yabaki sa oti. Sa dodonu me da cakacakataki keda mai kea me yaco mai na gauna mai tekivu kina na vuli. Na yabaki 2019 a tekivuna kina na mataivalu saving. Mataivalu saving ya, me da soli ilavo kina o keda na mataivalu me maroroi, me rawa ni lai tekivutaki kina na vuli, tu vei keda na ilavo. O kedatou na mataivalu sa sega ni qai dodonu me basika dua na veitalanoa vaya. Veitalanoa ni sega ni saumi tu na icurucuru na yabaki sa oti, ra sega ni vuli tiko kina na gone. Dua na veitalanoa vakaloloma ya, vakaraitaki kina ni so na itubutubu e sega ni rawata vinaka tiko na nodra itavi. Au nuitaka datou na sega ni tiko kina, datou sega ni wili tiko kina o keda na lewe ni mataivalu. E sa mai cava tiko na noqu vosa na siga levu nikua, au vakavinavinaka vakalevu ni da mai sota vakalevu. Ena tiko na gauna me da veitalanoa kina vakalekaleka, ke tu eso na taro. Ia e dua na iwase ni tamata levu oqo, au nuitaka tiko na lai sotavi kemuni na Tokalau i Loma, ni noqu na cawiri yani. Ia au kila tiko ni dua tale ga na kena iwase sa na sega ni rawa ni biuta tiko na noda vanua baleta na yabaki ni bula vata kei na ituvaki ni yago. Ia sa vakavinavinaka ga vakalevu ni da mai, ni curu tiko mai na keba ni mataivalu, ni mai taleitaka tiko na keba ni weekend, keba ni TF Brigade ena veigauna kece e caka kina. Thank you very much.